Dongma iti kum a nei tam? Na nei pat ham, kum ijat nahi a? Lockdown lai a. Ho lungsetna na gel tho. Ka gel hi e. Ipi ho lungsetna na gel a? Chu a gui pi ka doi. Kum tam tam in na del le le, jeng ma kum dan e. Keima ka del poi da. Amo vang chu. Ipi hoilai pen hi na vet jiu a, na kingaipi jiu ham? I lungset jia na. Ai chu bo o chi na. Tunia hi kahung kimo ho ho hon ding na. Hia to hi ama self introduction masapen kinei hen lang, kei chu nei hetsau hin. Nga geiya to hi koi ham, ama hi hoilai mun a um ham ti masapen self introduction na kinei tele. Kei chu le ka min Hoinu ahin na, Hoinu Thanghal hi in ka umna chu Tuinom ahin na. Keiho hi ucha mi nga na. Ka nu le ka pa bou ve. Okay, okay. Lekha na sim nalai ham? Ha? Thate nan sa. Lekha na sim nalai ham? Ka sim tapoi ma, ka sim kit e. Okay. Ipi hung kibo. Na sim talou na. Nge tun lhah na hi kan sei khom diu, keinin jong ka het masat hon lou hin na. Ti ka lunga um um kan mo seidoh jing diu hin, phatchomna thei vang chu kan seidoh lou mai thei hin na. Jongle nan na mo ngai ngai diu, khantouna um jongle, khantouna um ho chun na kilah diu hin tin na. Ale amasapen in, dongma iti kum a nei tam? Na nei pat ham, kum ijat nahi a? Lockdown lai a. An chang hah lai a chong. Na? An chang hah lai a chu. Ale, itia tuni chana ijat na nei doh tam? Aga, na khol tam ne. Sei loi loi ta. Ijat na nei doh tam? Dongma. Thum. Thum na. Ale, itia nang gel dan a hi, tulai dongma nungah gollhang kah kiti hi na. Ipi pen hi isuh phat na lou le, ipi pen hi khat na le nang gel dan a hi, relationship hi na, hung sot thei a na gel am? Kihet them ding na. Hoitah a chu, hoitah a kihet them poi, kikir to poi la chu na. Kingaisot jing ahi a. Kei gel dan a chu kati bou e na. Oh, ale restaurant a tia thil ganeh sah khel khel keiho lungsetna na gel tho. Ka gel hi e. Ipi ho lungsetna na gel a? Chu a gui pi ka doi tia. Sum liu sai lou dio. Chu sa ga chu. Lungsetna dihtah chu chi hui hilou le ipi hin tin na ti am le? Chu restaurant ho mai mai a chu ho ki ka gel dan in vang ka dei poi na. Ajeh chu, kingai chu ka chun chi mo hi poi na. Ahivang a chu tai restaurant ho chi mai mai a kingai lhung chu upai um lou hi na. Agui lhung lou di hesa hi jing e na khat. Sum nei lou phat le hung kibui tho tho diu na, kikhen tho tho diu a ka gel hi. Okay. Ele, dongma nei kiti na. Sum le pai, itia sum choi tam tam ho ahoi tabang in kigel tan na. I nungah khat nahi na, iti lam dol a nangin na mu am? Ti jong hi, hin sei le chun. Ti dan chu? Ti dan chu. Example a chu, kei chu itia tehse ta jong leng na. Sum ka hao a le chun ka mel hoi jeng na, numei ho mit vet na chu kati na. Ho tabang hi nang numei khat, nungah khat nahi na chu iti na mu uvam amaho ho? Ahilou le itobang a na gel am? Ti sei le chun. Tehse kha pa. Tehse kha kal hi jong le na. Example a chu, chun he chu la. Tehse hi a nungah khat toh kicheng thei kati na. Ho tabang chu. Sum tam tam in na del le le, jeng ma um dan e. Keima ka del poi na. Amo vang chu. Asum dei jang chu ka del ong hi mo di ham na. Eivang ka sei thei poi mihem chu, sei vang ka sei thei pon. Eivang kei vang chun ka dei hi a. Ajeh chu i lungset khat ilou a sum dei mana ka kifempi ding na ka dat thei poi a. Sum, ele numei jouse sum jeh a, sum del a na. Sum del a ita mi khat dongma nei hi ti lou na um dan chu. Kei gel dan vang na sum jeh a vang ka tahsan poi. Dei jong ka dei poi. Ai, ipi hoilai pen hi na vet jiu a, na kingaipi jiu am? I lungset jeh a na. Ai chu bo o chi na lungset nau chu hoilai pen chu na lungset nau sum le pai jeh jong hilou na, ipi jeh a na, amel jeh ham, ahilou le ipi jeh ham? Ahin dan jong ka dei jeh na. Dei jong um in tin aban le, amel a dei jong um in tin na. Kivon dan a dei jong um na. Chai chu hung kingai le hung kilungset doh na. Bang. Ale, pasal ho bouseh hi mi kop tobang hin nasei ji na. Numei ho nakop ji tho hin na. Si itobang a nakisel ji um tong hin sei le. Keima chu mi kakop kapoi na, thik ve na, ajeh chu mi kakop thei lou hin na, koima kahou sot thei ji pon na. Mi toh kakihou jong le, kei kalung tong in na, koima kahou sotpi thei lou chu. Tia chu mi kakop jong le, jing le thai a bol a kakhen khom ji na, minute kibang chan a. Tao kaboi ja chu na, mi kop ho vang. I lungset val khat chu ipi ti ham, i kha lungset khat chu kiginmo lou nei papa na. Mi toh ikop ba kimo ginmo ma dan a kigel, kei vang chu. Thing ba mi kakop kha lou ja chu na. Okay, ale, ita naloi te ho, ti ho tobang hi, mi kop ho hi, nahet tho am nang? Kahe so so e, loi te mi kop ho jong na, kahe so. Amahon ipi ti sei a, akop jing teng le umdan ho hi, hung het nom am na? Amaho jong genthei kisa jiuvin na, khat ahou lou kah le khat na, ta ho, an kul lou chu na, amaho jong genthei mama jing uvin na. Asei ji phat, kei vang kapum ngap jat pi lou, ipi khat lung bang kiho jou lou ai, ni le thu lung a ti chu, kapai lou e. Okay. Ale nungah hoi nalhangpi a tangval ale gollhang na, adei hi itobang ham? Ken kagel dan a hi na, ken jong, atamjo hi kagel dan a hi dress hi chu. Kivon dan toh na. Aban le kivon dan a jong ve jong um ding na. Aban le amel a ve jong um ding chu. Aban le hin dan dei a ve jong um. Mihem chu kibang lou sei thei lou na. Iti chu na. Okay. Chi na record now. Ga ve ti na record nam. Ka thei e ki record nai na. Ahile na, mi khat chu, ai tia, akivon dan a na vet ji ham um dan chu? Kei chun, kave jong kave sam be pon na, ahivang a chun, aphat na, i lungset khat hi, ahi po la chun na. Von lang chu ei jong kibol thei chu, beta ga til khou khou jing thei na. Ahivang a chu tulai numei alhangpi a chu na. Von ho, tai mel, lim le mel, tai ve um jeh a chu na. Athum dan a chu kasei bou. Enge. Kipa min na. Tua dongma thu ngen kong kihou diu in na. Ma gollhang thu ngen. Ma, ita numei ho hi, itia a secret nu hetdoh lou le, eihoi boi diu chu. Chia chu kan doh diu in na. Kamo sei lou diu chu. Nge, aban na chal kit na tin na. Pathen thusei tamtah hung khon asei jiu in na. Itia gospel thet ho, ahilou le itia Pathen lang, ahilou le Bible sim sim jeng gollhang sanga chu, jukham khat, ahilou le khamthei bol khat in nungah khat chu gamo hel a le nom bai jou na. Chu tobang hi ipi jeh hin tem tia nagel am nang nungah khat nahina na? Amaho, ipi ti ham, jukham lang ho jong ho na, ahel thim u chu, mi hel thim na, ti dan kha, tai Pathen langa ga kihapi u kon ko, asei vang a khu ipi ti ham, khat beh lou na. Adei vang a chu ipi ti ham, sei khat, numeinu alung ahol jou lou ti di ham na. Alung, numeinu, ama chu alung ipi ti sei di ham. Pasal pa numeinu lung atu jou lou na. Mi khat ho chu, khat hei bol vang a chu, numei lung lah thim u chu. Kham ho chu. Pasal ho chu numei lah lung, numei lung lah chu thim ahin na. Tai, hitai, patai, Pathen tai, ta thil ho, khat ho hi le, ipi ti ham mi lung lah thim beh lou na. Tabang khat. Chingval tau na, tai mi lung lah thim lou a kagel ding hi. Oh. Um dan chu, nasei dan chu hile. Itia tua Bible sim ho chu in Pathen lung chu hol thei u na. Ala nungah lung chu hol thei behseh lou ta. Ya, ahol thei lou e. Ai ya, kigel pat u ne na, Pathen jong hi bel behseh ta lou. Bible hong ha sim ta nungah nadei le. Bible hong ha sim lou ding, ju ho don ding na. Kei le lungset thim thu ka lel ji di dan hin na. Chi tulai khantouna toh hin na. Tia chu ana gel thim u tin na nungah hoi. Tia ma ta, tia na gospel beh le nungah na hel doh lou di ti chu kan hetsah kit hin tin na. Hinge le, tia dongma nei kiti hi nungah khat hi di, hina hi na. Alou thei lou ham na. Alou nei teitei ngai a nagel am? Nei teitei jong angai poi, kagel dan a hi vang, hitia inei nom a vang chu nei mo hi poi na. Ahivang a chu, bang hin tai dongma nei hi genthei na kipat na hung kigel chu. Aban le koiman jong mo nei nom lou na. Tulai mi het chil chap lou chu kichat um ta chu. Ti tai dongma nei ho, dongma nei lou ho jong koi mo pon na. Anei ho jong koi mo pon di pa ahivang a chu. Anei lou ho dinga chu avet hahna tahtah hung um ji tho. Tilai mi chu sei thei hipon. Anei lou ho jong koimo hi, ahivang chu. Oh. Nge dongma nei chu angai teitei poi nati dan ham? Angai teitei poi dongma nei. Oh, atile dongma bei a single life anom pen e ti ho khu atahtah sei u hi dem ahilou le amai mai sei u. Chuchu mihem sei thei hi kit poi na chong chu. Hitia single life a nopsa jong chu mi um tho ding na. Ahivang a chu thangtomna sei jong mi um da lou di chu. Hitia thangtomna single life nom e ti na mi khat engkapna tabang a na. Sei jong mi um da lou di hi. Ka gel ding hi. Status dunga post ji ho khong. Status dung ho vel, memes ho vel na, Facebook ho vel a, single life is the best ti ho khun na. Tabang ho, tabang khun, engkapna tabang na, thangtomna, ahile mi engset theina tabang na, ta khat dan ka gel jing hi. Nge, pai khat social media lang ga lut kit len na. Nungah themcha khat ahung hoi jep, ahilou le i ga vet thei jep chu, tia. Messenger dung hi ta an lang, tin le WhatsApp dung ta le min a text jing jiu chu gollhang hon na. Lou le hi, hi, hello ti ho tabang ho khu. Itia nangho in, itia na reply nom lou um am ahilou le, amel khu na vet phat uva na reply u ham ahilou le. I tabang a chu khu na reply jiu ham ahilou le. Reply lou a na koi ho khu ipi jeh a na koi u ham, na reply lou u ham na. Tin le, na reply ho khu ipi jeh a na reply u ham ti jong hin sei. Kei bang a profile ka vet ji. Alim chu ka, apu a ka check lou bang a chu, a profile ka vet na da. Sai chu. Ka reply nom ho chu ka reply ji da. Aba ka reply nom ho chu ta chu ka reply jing lou he. Ipi ho khu na reply nom da lou. Tao ka lang fu di wang wi. Itia hoi lang fu ham, amel hoi ham. A profile hoi po po la chi mi chu ipi ti ham hoi hin te kiti tabang na. Kita ga kimo ngai sang ding tabang am chu. Ta chu ka reply nom nom ho na, ka vet ji a, ta ka reply ja nom lou ho vang chu ta ka koi dan pi je bang la ka sin khum ji na. Ta chu koi ji. Hoi lou lou chu na donbut lou. Hoi lou chu ka donbut kha ji. Ahoi na lhen na langa chong. Ahoi vang ka lhen poi o. Ahoi ka lheng poi an ti kit chu. Ajou a chu Messenger a. Hilou da, a profile ka check ji a tia. A profile ki check chu ki check ta ta hilou in ta. A profile a khu va ta mi kim kha khu a profile a hoi ta ta um chu na. Chu tabang khu chu. Ta a bon a um chu ka ki check ngap lou pi na, ki check on ki check pei lou in tin. A profile a khu tham kha nal dun la chun reply jong than um dom chu. Henge, next in chal kit tin na. Itia numei ho hin crush na, hoisah ti ho tabang hi anei jing kei uvin na. Chu tabang hi, itia numei hin itobang ho khu crush jiu ham na, tin le crush ho kong, itia kinepna anei ti ho tabang ho nga sei jiu vin na. Chu kikah hi itia crush te ho khu koma ho aga sei masat u ham ahilou le, itia amaho hetdoh thei dinga itobang a hinkho na man u ham ti jong hi na. Numei khat neina. I crush ho chu na. Alangpi a chu kisei vang kisei doh ngam pon na. Ei vang imu phat le hon kijahcha ji na. Kijah ang kijahcha ji ban le. Ei vang chun ka kihong ngam lou pi message ho kisana jong na. I loi ho vel in na, na houpi va lai chu hoi, i um chan a chu hoisah chu het ji chu. Chi phat a chun aman in houpi, in hop in pi thim na. Ei a, i loi ho hoi ta, hoi ta tan houpi chun. Ki kinem jing na. Hoisah het ji a ki kinem jing a ki ta chu. Ti chu jeng na. A chu hoisah thim le, kinep thim jing. Kinep jing. Okay. I crush ho kha i houpi pi jing, ka i loi ho houpi pi jing le chun, i dei lou le chu i don lou di chu, i mu da di na. Ai chun houpi pi, kinep ma, kinep in ka la jing e kei ma. Okay. I pi le pu teu khanglai, nu le pau te ho khanglai, chu i ga ve na le na. Ka ji ding, ka tao ji in tabang hi Pathen nei pe ding hi, insung sem thim ahilou le ju le sa ne lou mi na. Tua tabang hi ka thum ji e tiuvin na. Le tulai nungah ho na bol mong u nam chi. Thum chu na. Kei vang ka thum ji. Na thum dan jong chu in sei o. Ngai thau te. Ka ya ka sei do ya. Sei tong o. Chu. Nga sei te. Pathen koma na tao phat le itobang a hi, itia, itobang mi ho na dei jia, nei pen na ti jiam na, ti alhangpi khat chu in sei le chun. Umdan khat chu, o Pakai, ti detail in sei hi jong le chun na. Kei alhangpi a ka thum chu na. Hitai, ei hethem jing ding na, ei ngailu jing ding, chukit le, Pathen langa hat ding na, mi ka dei a. Pathen langa hat na ding na. Ahile, Pathen langa hatna dei le ajo na sei tabang a chu a Pathen hi hon an hel le bol na nop lou. Kei chu yo ka bo ve. A Pathen hi hon an hel kha lou dan ham. To sei si. Hilou iti ta, ipi ti ham. Ka sei ja ke ya. Enge chi ahi teitei ti nei pon na. Chi alhangpi khat ta random talks ti dan mai mai a kan bol u hin na. Chi na gel them diu hin tin na. Enge itia, jinei hi kum ijat ho tabang a hi nei le pha na sam nangin gel dan a. Kei chun ka tu ta ka gel dan hana. Jinei hi 22, 23 ho chan be. Na, 22 ama pen ka dei a. Okay. Cha ijat nei di na ti. Cha li ka dei a. Li bou ka dei. Okay, numei ijat, pasal ijat. Numei ni, pasal ni. A jukham di lou. Ni jukham di ka dei lou. A jukham di lou, actress di lou. Na, siam tu chan te na. Ka chanu lim pen chu actress kisa de ka. Okay, next ala. Abana nu chu adei dia kichim ding a ko lou na. Alen pen pa chu le na. Gam thilha pa. Va ngol ding. Henge, kipa um in na, tun lha a i kihou khom hi anop mama in na. Nop na sam nang. Nop mama. Sam. Henge, tobang a random talks hi kan bol mai mai hin na. Kipa thu na sei nom ma le na, na sei te. Ai, thu ka sei te ba, kipa um in na, ama jong, ei dong e, vang a chu kei da first time hi in na. Ka thusei dan ho chu, o, de na ba la, adonbut dan jong chu ka them poi na, hijongle, nei na ngai them uvin lang, nei na het them lou chun na koma kong ta nom ahi chu chu. Nge kipa um in na. Iham tia, iham tia, ama hi ahe nom na um uva le, kei koma nin doh thei uvin na. Ni kan seipeh thei nahi uve ti chu kan sei in tin, tin le. Ama ka gei a um nu jong hin, YouTube channel khat akihon tah in, tin le aman jong tua hi, call prank, tin le interaction ho jong an bol mai thei in na chi hi. Description jong anoi a kan pe ding hin, chia hi nanghon jong lungset tah in na subscribe peh uva, tin le, kei ngailu chengse share ho jong na bol peh diuvin kahung tauvin. Hichan chung hihen lang kahung kihou thei nau chu. Ka sei khel, ka sei val u, a um kha le. Ding ngai ta mo bo. Ahi be. Kei ma.